Welcome to Kingdom of Arakan TV. Manúic de Kurbainagoror zagar mazé manúic zórai hoódde hotá híyan de tui de añçí di faijjós. Mog bagi loi miliyóre goru tinnó sorkar Kurbainagoru gorib maincólla ainné de, gorib maincé gusso hái no fare de, tarare gusso dibálla ainné de, bái de tará ainné de lari. Te hé tarár gorugún dóri nizaile tor sombottilla, tor górot aiyóre zodi tor sombottigún loi zaile tui ar théng lagai diyé gori, bidiyó to lagai diyé gori boi táiba niki tura? Hé? Ó bái. Ó, toi mani ki kurban aiccé buli hoiyóre, tor góror mazé ziín asé híin, maa, zi, baf, beggún diyóre tui endilla lagai di táibi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya zati zeddúr asó beggúnore Eid Mubarak, Eid ul Adha. Alhamdulillah, onorár muúntu kessú Eidor salam diyum ar kessú de asé zoruri hotá onoráre fúnaiyum. Rohingya zati, alhamdulillah, bosóror dinor mazé uddá cánti gán no aiyé hísafe ocántir gán, kan bosóror din añárattú de honó cánti nái. Kiyólla cánti no táileyó cántir ekkán rasta luwa foré hámaka, cánti no táile cánti asé hoó foré. Hotá buijjó niya? Onorár muúntu kessú hotá hoibálla aigiyé goi de, fura Rohingya zati. Te yiántu dui din ekkán asé mare, héddur kom kom ikkema. Te alhamdulillah, onorá dua goijjó, onorá dua borkote onorár muúntu aái faijjí de yiánor mazé Eidor salam dibálla. Beca beci cukuriya. Aijja cukkuwaijja dino, Juma Mubarak. Te alhamdulillah, cukuriya, fura Rohingya zati. Gura dui tin din hon sailam de, guruf bator mazé, YouTube ot, Facebook or mazé fúni deki soke. Óde óde age zendilla fakkat táke, héndilla fakkat táke, bade zuban ekkán asé, baijjat táke, hoóat táke, bana hotá iín. Ar Rohingyaye ar endilla thaim ibár uddá ki no gorér héen goilé, háire afsús duniyair mazé. Tóile aññí hotá hoibár agottú kessú hotá onoráre fúnai baade aññí nizor torfóttu kessú hotá hoiyúm, ar onoráre kessú hotá fúnaiyúm. Bosóror dine sáippe eçé honíkkallá attack goríbolla no. Eçé uggúa báiye de asé, hotá kessú hoiyé 5 minit, iín onoráre fúnaiyúm, iín fúnai fúnai kessú onoráre hotá bái ibáre kessú zuab diyúm. Ar Arkanor bútore Mog bagi loi miliyóre kessú kurbainna goru dokól gorí félailde uggúa manúic moijjé toijjé hoódde, ehíndilla yó fúnira. Te hísafe onorá híinor babote kessú onoráre hotá tará hoiyúm, onorá cúndor gorí fúni faribá. Te keén óiye de, hondilla óiye de híin, onoráre cúndor gorí buzái diyúm. Uggúa báiye de asé, te bái ibáye ki buzáito saádde, ki hoito saádde, ibá zindigir last fura fán tuáñra héinla gorá táiba de né? Eé? Mog bagiye Mog bagi loi miliyóre Rohingyar mal saman sombotti hái fela de híin honó hotá no. Ar zone goijjé né no goré baade, no gorí baade yó hítarar fiçóre tulí dódde, nizottú nize córom laga no foribó né bái? Tuáñr nam ki nam? Nam to tuáñr nam gom gorí sóiyi nam to no zani, kiyé Musolim hoór, kiyé de asé fálana hoór, kiyé dosana hoór. Tuáñre hóraf hotá hoibólla no, tuñí ziín hoór híinor hotár zuab tuáñr muúntu aní diyum dé. Te bái, hotá lamba no gorí, hotá cúndor gorí onoráre buzái di, cúndor gorí fúnai, fúnaile onorá buzí faribá, no? Hoddúror mazé híyot asé fán laiya. Fúnai fúnai tuáñre kessú hotá hoiyúm. Bála hotá, tuñí yó musolman, añára yó musolman. Eén lagi gellá táko de keén óiye de tuáñrattú? Tuáñra ziín hotá hoór híin ar báiye ki hotá híin no zane de né? Zane to. Bana tuáñrattú asé de no zuban, aró maincóttu zuban asé. Nizoré nize beçain kiyólla kólaito só de. Tuáñrattú beçain nái? Asé. Hé, hotá fúno bái, ain itar hotá fúni fúni, ibar hotá fúni fúni, báiyor hotá fúni fúni, kessú hotá zuab diyum. Kiyá bosóror dine síppa eddur, íba zendilla hoiyé héndilla zuab dile te korom ói zaibi. Híbar zuab ar ekkán aní diyum. Te baade forottú tuáñrare kessú buzái diyum añí. Ji, ji, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to kurbainna goru góhalai óla óra. Ó. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, ó bái, kurbainna goru uggúa félai de, kurbainna goru bicí félaiye. Arkanor mazé bicí kurbainna goru félaiye no ni. Uggúa kalla hoito tuáñttú endilla thec mariyóre kalla kurbainna gorí félaiye buli hoó foré. Buzí faijjó né? Eé, baade muúmikká zobái. Kurbanor Id de ibá de ARSA ólolla aiccé honiye. Toi kurbanor Id ARSA ólolla aile tuáñra hoçé giyó goi? Tuáñra góror mazé badam dór de niki? ARSA ólolla kurban aiccé, tuáñra ki goródde? Tuáñra lage kurban no maiye? Tuáñra musolman no de tolla are. Buzí faijjó né bái? Tuñí zeén hoór héen, hotá héndilla zuab di. Te bana ARSA óle ki goré de hítarar fidhiyór kalla zor goi. Tuáñr fidhiyór kalla no tuló. Tuñí hoçé giyó? Tuñí musolman no de tolla are. Tuñí musolmanor bútore nái de tolla tuáñttú Id no deri. Buzí faijjó né? Há, muúmikká zo. Rohingya koumolla de hono kurbanir Id no óiye. Há. Rohingya koumor nosibottún kurbanir Id giyé de 9 October lóti. Ói Rohingya zatittú kurbanir Id giyé de 9 October lóti, kiyólla giyé de hoór na, tuáñrar dóilla endilla nappác ókkol asé de, e hínolla are. Kiyólla giyé de hoóile hoór, 9 October lóti kurbanir Id giyé de kiyólla hoóile, tuáñrar dóilla endilla nappác ókkol asé de taralla buli. No, tuáñra hono bái hóraf hotá hoóidde no, tuñí zendilla hoór héndilla zuab didde. Tuñí añára hotá lari sari hóraf gorí óre zuab no, hotá hoói no faijjó, hotá hoói aile añára mitar lari diya zaibo tuáñrar mazé. Buzí faijjó né? Hotá tuñí ziín hoór híin zuab doiya manúic nái de tolla zuab aññí didde. Hotá buzí faijjó né? Hotá buzí no farór, baade muúmikká zo. Tarár kurbanir Id hoóñtte Rohingyalla aiccé. Rohingyar uore, Rohingyar kurbani gorí óre baade, kurbanir Id palon goríbo de, ebadot goríbo de, híin óilde ARSA óle keneri. Ar no ailla no ki, Rohingyar bútore ziín musolman asé, ziín niki musolmanor dinot nái, hítara kengori kurban goríbo? Musolmanor dinot asé, hítara kurban gorí faribó de, zitara alek, ARSA, tuñí hoódde, zitara ARSA alek kengori, hítara musolmanor ham gorí tolla kurban gorí diri. Buzí faijjó né? Buzí no farór malla tuñí. Tuñí bát tat cúndor gorí hoó no, hoó no óibo. Buzí kiyá no faró hotá? Tuñí musolmanor bútore nái diri. Tuáñre tuñí nize hotá niyalai de, tuáñre hoó foredde. Buzí faijjó né? Há. Zuban tuáñttú háli kiyá no, añárattú asé, beggúnottú asé zuban. Zubanor hotá hoó de no, zuab dile hotá gorom ói zagói de tolla, beci hotár mazé zuab no di diba. Buzí faijjó né? Há, baade muúmikká zo, ar ki hoiba de? Ítaralla aiccé de. Hái. Bosóror dinor mazé manúic zoron mane ki, yían de asé, tará mane ki goru sólor bodolar mazé manúic zoraiyóre kurbani goríyóre yían tarár ebadot banaiyóre. Ó, hotá ettún baade lainot di aiccé diya. Goru sólor zagar mazé manúic kurbani don, héen hoiyé de, héen hoódde na? Há? ARSA óle ki hoóde íba tor ducmon, Mog edde Mog loiyóre miliyóre kurbainna goru dóriyóre loizongói híba tor ma ni, tor maar baf niki? Tor baf niki? Toi hotá iín hoói faror, Mog militeri loi bong goríyóre goru tinnúa sairgúa loigiyé de híin kiyólla hoói faror? Híin tor galar mazé eçé giya fuke baha bainné niki, falastar mari dil niki? Há? Ó bái, ín tor sokor mazé ki mala dile, mala dile niki tuáñrar sokot? Manúic de kurbainna gorur zagar mazé manúic zorai hoódde hotá híyan de tui dañrí di faijjós. Mog bagi loi miliyóre goru tinnúa sairgúa kurbainna goru, gorib maincólla ainné de, gorib maincé gusso hái no fare de, tarare gusso dibálla ainné de, baidda tará ainné de lari. Te hé tarár gorugún dóriyóre nizaile tor sombottilla, tor górot aiyóre zodi tor sombottigún loizaile tui ar théng lagai diyé gorí, beçi hoddé lagai diyé gorí boi táiba niki tuáñra? Há? Ó bái. Ó, toi mane ki kurban aiccé buli hoiyóre, tor góror mazé ziín asé, híin ma, zi, baf, beggún diyóre tui engori lagai di táibi de niki? Engori sai táibi de niki? Kiyólla goijjé de, kiyólla goru kurban no di, manúic kurban goijjé de, híyan fúnibi né? Híyan fún. Híyan fún. Híyan fúni ai. E cúruttu lóti fúnis. Kiyólla goijjé de? Hé, fún. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tare kotol goronor mamela óiye de, ARSA ye fara fara gorib gurba maincólla buli kissú goru, 800-1000 goru faiyé. Fara fara dibálla ainné, ulama fara aicé goru sorat diyé. Goru sorat de eçé, dóri, ite, Fóiye saite gurur dhak loiyó bóle, gulafe, ite óilde samila no horíya. Eçé giris gora gulafe giris óiye. Gurur dhak loiyé, gurugún kirai ene itar gór tani ani bañdí diyé. Itara hoiyé, "Iín ARSAr sóbi de bóle, ene guru, tuáñra no goijjó, no mane." Gurugún bañdí diyé. Ehón uggwá fise bóle 3000, 3000 tiañ diya foribó. Ehón hoiyé to 3000 tiañ diya na. ARSAr manúic sair zon bóle hátiyar asé, mozbut hátiyar. Goru tor 400-500 baze, cúndor gorí, gorí di di, kal óile naile fottí mane hon na hák kor. Ji, ji, fúni faijjón na bái? Zibá tuáñrare bút maitté fán gorór. ARSA lekin, ARSA lekin, ARSA lekin, gúmot to tuáñrar raitta beçi, mai, biya bibi gúm zai dibo, ecce to bana ARSA lekin, ARSA lekin, héen gorí dibo na tui. Yá fúni faijjós to? Héçe itar nam hoiyé de híte loiyóre Mog bagile, hítara ma baf niki, hítara maare itara dil niki, itara gorugún loi giyé, itara sai táibo niki? Hé? Ín goru ende ma nai nidi niki? Kurila tikka, tirila tikka goru ín ma nai nidi niki? Hé, begairot tui híta hotá hín de ekkán ar no anos, bana ARSA ye kurban diye, ARSA ye manúic kurban no diye, goru kurban no diye, manúic kurban diye, hotá hín de zanos? Bát no hó tuáñra, beçi endir hoti gun no zo? Hotá zuab hín de di zano? Tui zendilla social media mazé aiyóre zuab dor, toré yó héndilla zuab dilla manúic añára así. Toré héndilla zuab didde. Goto hailla lóti fúinne kilip. Toré zuab dibálla cómo no faidde, cómo no faidde, ehón faiyí, toré ehón zuab dibálla aiccí de. Ki hoité sódde tui? Te manúic uggwáre fo dóille fo bará diya foribó to. Hé, begairot. Manúic uggwáre fo dóille fo bará diya foribó to. Yián fún ala ki, kilip. Tor dhoóñr babaye ki hoiyé de yián fún. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te hás gorí, te hás saf, añí tuáñre hoóidde. Hozur te zara farat asé, añí tuáñre hoóir. Te zabujja, Fukfara, Fuasilla fara, Fukfara zabujja, zindigi Mog bagile aiyóre, zuhuror fore. Manna farar uttor dhákattú, Manna farar bilottú goru tinna loi giyé de Mog bagile aiyóre. Háñci goru duwa, biris goru uggwá, goru tinna loi giyé de, goru ín Allar waste. Fozor no farite goru gín foóñsai de felaito. Ze zar hátottú loi giyé, tar hátor mazé goru foóñsai de felaito. Noóile kintu beci háraf ói zaibo. Allah billah tallah gorí kintu beci háraf óibo. Ar tuáñra to fúinno fella aijja ar hóbor. Just fozor no farite goru gín foóñsai de felaito, noóile Allah billah tallah gorí haliya kurbanir mazé hítire kurbani dim, zabujjare kurbani dim. Añí dure no. Isna ayat de así, ere buzzi ammad así añí. Tañí unno dara basli ore sinibi. Allar waste hás saf, añí tuáñr hátot dóri, fot dóri ói. Zabujjare tui zengori hoiba, kol gori hoile zengori hoiba, hoitere fozor no farite goru foóñsai de felaito. Zodi fozor fatte dóile kurbani goribar agottú itere gorim kurbani añí. Please hás saf, añí tuáñttú maf saiyam. Itere. Buzí faijjós to begairot? Fot dóri, átot dóri, maf daki, ma daki hoói baade gorugún aní no de. Buijjós né? Goru logile logiyós tui. Goru logile logiyós, kurbainna goru tinúa tui logiyós diri. Tor dhoóñr mar zamaire loi Mog bagile añí kiyólla niki goru? E begairot, híinor zuab diyé sai. Kiyólla logiyé de goru? Héçe hítar hók asé niki? Tui 3000 tiañ faile 3000 tiañ magiyóre loibi de. Tui Mog bagile ar uggwá añárar bafdadar dinna ducmon laiyóre tui kurbainna goru kiyólla logiyé de? Tui de begairotor fuain, tuáñra hín kiyólla dahá di no faro, un kiyólla dahá di faro. Kurban goijjé de, híyan kiyólla dahá di, nize fot dóri hoiyó to, thómo diyé to. Gorugún meherbani gorí tuáñrar átot fot dóri, iín beci gorib maincólla ainné de goru, iín ekka gorí tui foóñsai de. Foóñsai no de de. Tui de begairot, híyan de hoói no faros? Hé, corom haiya sudagor. Híyan de hoói no faros? Híyan kiyólla hoói no faros? Uán kiyólla hoói faros? Óra ni gal ekka da asé, óra sirat táke kiyólla, tuáñra zuab diyólla manúic nái? E, tuáñra zuab diyólla manúic nái, gal bana tuáñrattú asé de niki? Beci cúndor ham goijjé, fantastic ham goijjé. Ei, etodin baade ekkán beci cúndor ham goijjé de, yián goijjé de dekílam de eriya. Buzí faijjó né? Há, cúkuriya bái, tuáñr kilip ar fúnai né? Tuñí ódde hotá iín hoibá deri, bidi lamba ói zaibe. Ziba Musulin né ki nam hoór, bái ibáre hoi diya, iye eçé hotá hoódde Abas ibáye. Raze kormor muntun dahá dibo. Ar kurbani enillang hoiyóre. Begairotor fua, begairotor fua de tolla hotá iín hoódde, tui de gairotola maincór fua di. Tui zodi subbo gorí tor, torar bambai torar zodi fúçaite bóli, hotá iín hoói no fari tui. Fot dóri hoiyé, átot dóri hoiyé, baf dhaki hoiyé. Gorugun aní de, tiañ loi loi, tiañ loi loi, te magiyóre kiyá no lo, ar zon ar gom Mog bagi loi aiyóre, magiyóre kiyólla tiañ loi de. Héi, begairotor fuain ókkol, tuáñrattú ahol nái? Mog bagire aijjó baf dhaka, aijjó andas uwát, bodas uwát táiba né? Bosóror dinor mazé hotá firi de ibá lager. Sorry. No bái, hotá zodi ar mottá hoói, héddur zuab tuñí to hámaká hotá añár kilip fúniba, ar mottá hotá hoói aiccí. Hotá hoói ailé baade tuáñra ar mottá noiya punzen cá gorí ar mottá hotá hoó zaibo. Zeén ore héen, zendilla hotár héendilla zuab, zeén ore fot dóijje, fot bará no dóijje gile, ham gorá foré diri. Hotá buzí faijjó né? Ar ze bái uwani ki, honnúa bái ibá ya, ibá ze ibá óibo, ibáre hoitó saidde. Ere fot no faitto, goru fosai de felaito. Kuttar fua, ítar mar nega kule, ítar boin nega kule, aidi goru loi zabe, se maze hoitó ni goru, horiyar goru, har goru hoitó ni. Íte tu buzá loiso. Ji, ji, añárar bái beca beci cúkuriya, beci cúndor ham goijjó. Ekkán hotá onoráre muúmikkálla mane ki, icára hísabe ari. Hotá buzí faijjó né, onorá to añáre bála gorí sino. Muúmikká héndilla zodi gorot dóri gileyó, héddur res no zaibolla cesta goríba. Guccá hodin beggúnottú asé, nizor sompottilla, nizor malolla, nizor fuaingólla, héndilla demak lori zagói. Zali giyó, iya zendilla óiye, héndilla ekcánor mazé muúmikká no zaibolla cesta goríba deri. Buzí faijjó né? Cúkuriya, Allah taala onoráre hotá hoiyí de iín cúndor gorí fúniyóre buzíbolla toufik nosib gorouk. Héndilla begairitta ham goillé, héndilla begai aró dhoóñr moloi sáb ókkole, dhoóñr dhoóñr moloi sáb ókkole ki hondilla fatawa di di nái, tuáñráre fúnaile tuáñrattú duk lagibo. Am am hoiyé de no, moloi sáb ókkole fatawa di di hoitó sai di hín tuáñráre fúnaile tuáñrattú duk lagibo. Fúniba né ekkána gorí? Ekkána gorí fúno na, tóile añí tuáñráre dahái. Ekká gorí fúno né, fúnile tuáñra buzí faribá. Fúnile buzí faribá tuáñra. Ibá yó de alem sáb. Yián fori sao, ibá yó de 12 bosór fonná fori, moloi kuruta matár mazé fori bani, fara goi de héndilla moloi sáb. Yián fúno kilip. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze tará dhak lor, ze tará de asé héndilla gus lor, héndilla gorí de asé kurbainna goruttú, koborstanottú, tar bade asé morisottú, nunottú, faranattú, duanottú, ze tará niki de asé kes ókkol lor, hítarar uore Allar gozob de kohón no zalok. Masuda ókkolore haçi felo, haçi felai bade asé lati mari mari koborot do. Ar ítarar jonaza fora no foribo, ze tará niki de asé héndilla dhak loi, ar de asé duniyar mazé guda dhak loiye, famboror dhak loiye, nunor dhak loiye, engori engori fura Rohingyare de asé Mogore fucá gin hábaiye, masuda ókkole Rohingyare duk diye. Ettor uore Bangladecot aiyóre yó héndilla de asé, odor decor bútore asé de ítara yó héndilla dhak loi ze tará niki de asé soler, komore duk der, ítarare haço ade maro. Fúni faijjós to, ibá toddé turar dóil, zibáye hotá hoór, híbar dóil gaththá bañal no, ítara Kuran hádis fori bade, ehón matá hóraf goi, ibáre hotá zuban hóraf ói zargói de. Ke gom rakí no fare de. Buzí faijjós né bái né? Boinor fua, tor nam ki nam, mosór né ki nam? Tui hotá hoidé toré ze hotár héndilla zuab toré dilam. Buzí faijjós? Héndilla muúmikká hotá hoidé hotá dinigan anibi. Buzí faijjós né? Hotá ekkán loiyóre no aibí. Yar age fot dóri mana goijjé de baf dhaikke no ni. Gorugun meherbani gorí de felaito hoó. Héndilla hoiyé, no? Ji, ji, báiyain fura Rohingya zati. Arekka dada asé, ekkán hábor fúno. Rohingya maa boinain, baf báiyain Bangladecor kempottú 10 bosóijja, 18 bosóijja, 15 bosóijja maiyafuaindóre niyala di felodde. Malaysia aibolla, zamai dibolla, niyala, zamai don forosor bútore bedhake dhaki, sunnot edde forosor diniyanor bútore. Maiyafua uggúa dhoóñr óiye biya don. Biya di no faredde, di no faille endilla gorí maiyafuaindóre tuáñrar baf maye zulum no goijjó na meherbani gorí. Toi zulum ki goijjó de hoilé tuáñrar maa boinain gura gura zerfan ókkol niyala di felodde. Toi yala yián ekka fúni só, yá kiliba. Yián fúni sailiya, tuáñrar maa baf hoçé zerfua hattú mori giyói, hattú mori no za, hattú zerfua azi giyói, ei yián fúnile kilip buzí fariba no? Yián fúno yián. Assalamu alaikum. Báiyain, keén asó? Kullor báiyain. Zará Bangladec Bangladec, Maluhali, Teknaf, Musuni, ei zará thalottún maiyafua morotfuain Malaysia foóñsor, mor hoillar bái ain, mor hoillar maa boin ain, taráre ekkán hóbor de mui. Azi óite 5 din agoddí ei añára Malaysia aibálla buli Samilattún ei Mesobot asíni, Mesobottún ací tin zon manúic añára giyói, oke óiyi. Oke óiyore añára Malaysia aibar uddecco loiyore Mesobottún áñçar fote ba garir fote, noukar fote añára ze somot Thailand foóñssi, Thailandottún añáráre ací tin zon manúic bóri de ei kontiniyarot. Kontiniyar mane kobár ven. Cóto cóto garir mazé 10 zon añçibó de, eçé bóri de 28 zon. Toi mor hoillar bái boin ain, honó kudde uggúa batac nái, honó kudde uggúa siddro nái. Éilla giyar mazé ei añára 28 zon maiyafua morotfua 28 zon bóri giyé, añáráre faní no de, añáráre tala mari félaiyé. 6 gónta fore mor hoillar bái boin, ei uggúar nam óilde Hótiza, ar uggúar nam óilde Sálamotullah. Aññí dui zonor nam zani, ar gunor nam no zani. 17 zon manúic mori giyé de 12ta baze, thík dinor 12ta baze, 17 zon manúic, añára 28 zon manúicot niyác no fai, ei oksijenor obábe, niyacor obábe, ei añára 17 zon manúic añár sámmoddí dórfore dórfore 5 minitor bútore mori giyé. Toi hone ki ar aññí 12 zon maiyafua mori giyé, eçé maiyafua uggúar nam óilde Hótiza, tinnúa maiyafua baiccé. 15 zon maiyafua, tinnúa maiyafua baiccé. Añára morotfua baiccé, duwá gura fua, fañs zon dhoóñr fua. Honó fote sát zon morotfua baiccé, gari yíanot 28 zonot tinnúa morot maiyafua baiccé. Toi mor hoillar bái boin mori giyé de únore, Thailand jumurot mazé, Thailand jumurot, oi Malai ókkole, eçé hodún Thailandor mazé Malai musolman asé. Ítara mor hoillar bái boin ain uggúa gat kuijjé. Gat kuri, honó dafon kafon sára ek koborot mazé ei 17 zon manúic diya forigiyé bazi, maiyafua morotfua. Toi 17 zon manúic diya forigiyé, 17 zon añár nizor áte diyí. Killai? Aññí óile uggúa lac. Etolla buli añár nizor garir hoórgin diyére age giyói mor hoillar bái boin ain. Ei ítarar honó dafon kafon no ói. Toi zará naki attiyo zorot don, ítarallá gaibi zonaza foró. Gaibi zonaza foró, ítarallá ekkána Allar hañsé Kuran telawat gorí giya goró. Ar Hótiza hoiddé bicéc gorí maiyafua íba Kuran fori fori morigiyé. Kuran fori fori morigiyé, Kuran fori fori morigiyé maiyafua íba, Allar nam mukót rakí morigiyé. Toi bazi aññí apran cesta goijjí, aññí uggúa botolor meçá diyére honó fote fák gorí, doroza fák gorí, beddi honó fote añára nak lagai diyére ei 10 zon un bassí de. Toi eçé uggúa maiyafua mori giyé goi, maiyafua íbare abar ur gorí de, ei añár ranor uore holla loi, more Dormostor baf dhaikké laste. Toi maiyafua uggúa añár nombor loiyé, aijjó añáre fún tún no goré, aññí Malaysia dhukki. Toi hóbor gán decóbasi beggúnore hoói diyó, ek lainor mazé 17 zon mori giyé. Fúni faijjó to Rohingya baf bái ain, zetará maa boin anor, maa boin, maa zíain ziín niki Bangladecor kemottu Malaysiar foicá háiballa, thiañ háiballa zetará de feçáiye, yala tuáñra zerfóin tuwó, mane didi tuwábo, ziín 17 zon gola di felaiyé, ín zindigi bór híñça zodi baijja zodi matá fáçi fela zodi gile manúic ínor hóbor faiba ná ar? Buzí faijjó né? Te hétolla akol asé de, demak asé de, maincé ham ín no goró to. Allah taala tuáñrare muúmikká endilla akol demak iínoré bec hom goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Beca beci cúkuriya. Toi Rohingya zatire hotá iín hoói de, iín hoóar mazé añárar gollotor fán lagen. Yá hotá fúnai de, eçé honó gollotor no báiyain. Eçé gollot óile hoói aiccó. Iín mori zargói de, tuáñra mari felodde, baladuri mari felodde, iín tuáñrar ki no, tuáñrar cán no. Buzí faijjó né? Tuáñrar bafmar cán no. Tuáñrar nizor foicár asé, tuáñra giyar asé, uitaré zerfa golla, Malaysia gi faijje, tiañ mace mace tiañ 50,000, 1 lak der, futuye, tuáñttú future, future hoborottu tuwagói. Lotone sogói sai. Tawwa tilla, la hawla wala quwwata. Hénken duniyair mazé foicá hodin tiañ hínolla bóliyore dormo, ar uggwá dormo zaito sar, ar ekkán maincór zan di félaiyolla sar. Cúkuriya maa boin, baf boin, Allah taala tuáñra beggúnore dase, fúniyore dase, Romzanor, e kurbanor idor mazé Allah taala honó ekkán bec kom óile maf gorí diyo, hotá tará bec hoi félailam, eçé hotá tará hámaká bec kom ói giyói. onora maf gorí diba buli acá gorír. Ar uggwá zibá báiyor hotá hoiyí, zibá ARSA lekin maror, e bái híbat gom gorí buzíyore damagot golai báfi sagói, bát tat háiyore. Tolla tui to Ruáingga no, tui kurbainna gossó no háis. Buijjón né? Endilla Mog loiyóre, militeri loi miliyóre, Ruáinggar goru sóol mal sompotti loi zaile héinle zora diya foré. Moloi ókkole fatawa diyé, añára didde no, saiya abar. Buzí faijjó buli acá gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Há Ruáingga zati zedún añár audios viewers asó, añár torfóttu beggúnoré Eid Mubarok. Allah taala tuáñráre bála rakók, háir afiyotor mazé rakók. Zedún báine like, share goró, beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.